akubona ukuba umoya oyingcwele uhlile phezulu kwenu nibe ngamangqina am eYerusalem kwanakulo lonke elakwayuda nelaseSamariya kude kuse nasekupheleni komhlaba. Izakhe mntam apha ku-10:38 izenzo. Zenzo chapter 10 verse 38. Okokuba uThixo wamthambisa ngomoya oyingcwele nangamandla uYesu waseNazarethe owagqiba ilizwe esiza ephilisa bonke abaxinzelelweyo nguye umtyholi ngokuba uThixo ube naye. Ithi kapha kuMasiNgesi, how God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Ghost and with power, who went about doing good and healing all that were oppressed of the devil, for God was with him. Siyamkela Nkosi Zulu athetha nawe namhlanje egameni likaYesu. Amen. Amen. Namhlanje bazabane ngoncedo kaMngcwele sizawuqala ngestarter, then ngomsuku wokugqibezela ngemini nediletha namhlanje. Amen. Okokuqala ndifuna siqonde le topic kaMngcwele, itopic efuna oyishumayelayo oyike. Ungayishumayeli ngathi uMngcwele itshomi yakho, ngoba sishiye naye kwelizwe thina abantwana bakaThixo. Ukuba sibhude yena, sibhude insindiso yethu. Uba sibhude uMoya Oyingcwele, sibhude amandla okuhlala sisindisiwe. Amen. Kukhona ukusindiswa, kodwa okona kubaluleke ngaphezu kokusindiswa kuqhubeka usindisiwe. Amen. Siyayazi nawe ungatsho uba ukhona unothile omaziyo seke wasindiswa, kodwa akasasindiswa namhlanje. Amen. Ngoba wafeyisha ukuqhubeka. Le nto yokusindiswa yonto yoba uphakamisa isandla wamkela uYesu ubeka lokuphelele apho. Kuyaqhubeka. That's why ilizwi litsho kuLaTimothi oqala lisithi ingabonke abantu, chapter 2 from 2 to 5. Ingabonke abantu bangasindiswa bafikelele kuyazima inyaniso. Ayibonge Nkosi. Ithetha ukuthi xa usawufikeleleke ngokwazima inyaniso emveni kokuba usindisiwe, ila nyaniso liza kugcina ngokwemithandazo ingaphenduka. Ila nyaniso le izawuthi ngeli xesha kubuhlungu uphoxwe nguThixo, uqhubeke usithi ndiyakuthanda Thixo. Ila nyaniso ngoba la nyaniso iyabamba. Amen. Abantu abaninzi baphelele kuphakamiseni isandla athi ndiyakwamkela Yesu, ugqiba aphile ngokohlobo lwezwe. Wenze njani kuye? Ufeyile ukumaintaina insindiso. Ayibonge Nkosi. Amen. So the topic kaMngcwele itopic engasithatha inyanga. Amen. Ilele ke nsithi uMngcwele makancede sisqueezele lo 2 days ukwenzela ba noko isenza abanye abantu. Ndibona le youth ndibawelela uMoya Oyingcwele yonke le nto. Uba inokubanjwa le youth uMoya Oyingcwele, asinawufana. Ungababuza uTata uSithuli noTata uKhuse, bawuxelela they wish to be younger. They wish to be younger. Ngoba ixesha labo lizawudlula ngoku. Kodwa kuba uMoya Oyingcwele unowuwela le youth lapha yonke, singayingozi. Ayibonge Nkosi. Amen. Ubuncikane ke bomoya, qala into yami ngoku. Ubuncikane bomoya obusebenzayo kweli lizwe. There are 4 spirits in operation in this world.
there are 4 spirits in operation in this world. Oqa lo sithetha ngayo Senzo 1 verse 8 moya ongcwele. Owesibini kula Isaiah chapter 14 verse 12 no Ezekiel 28 from 12 to 19, the spirit of Satan. Satan umoya. Owesithathu la 25 40 and 41 kaMateyu demonic spirits. Ngoba uSatan namademoni ayandwinye. Omnye iboss yomnye. Omnye ke ngowesine. Oyingozi ke ngoku osebenza ebandleni. Ulo ufumaneka ku chapter 18 verse 14 kwemizekeliso no 20 verse 27 kwemizekeliso kuthiwa yena ku spirit of man, moya womuntu. Amabandla amaninzi alawulwa ngumoya womuntu. Nabazalwana abaninzi balawulwa ngumoya womuntu. Ungacinga wena xa sibhuqeka abaphansi umoya kaThixo kanti sengumoya womuntu. Ngoba umoya womuntu uyakwazi uzifihlile ngathi ngokaThixo kanti umoya womuntu. Yomine ke le mimoya asikadikwane. Yomine le mimoya, it is in operation. One way or another you are possessed by this spirit. But it distinct. Yomoya kaThixo wona awukupossess akakupossess. The spirit of God doesn't possess you. Yomithathu le mimoya iyakungena. Kodwa lo kaThixo wona awukungeni uyakugcwalisa. Siyabona umahluko? Umoya kaSathana xa ukungena, which means xa ukupossessa, upossessa indawo ethile apha kuwe ukuze destroy indawo ezithile. Uba ubona umuntu oligeza funeka uyazi uba kupossesswe ingqondo ukwenzela ingqondo ilawule umzimba wonke abe ligeza wonke. Ezinye zezifo ezingena ebantwini ngumoya. Ufumanise uba umuntu ugogeke ingalo, umoya wamadimoni ungene engalweni, awungenanga kumzimba wonke, upossesse only the arm, then wayideforma. Mayibonge inkosi. Nomoya womuntu lena sithi uyingozi ke wona. Umoya womuntu uyakwazi ukukopa izinto zikamoya kaThixo side sicinga ngokaThixo kanti ngowomuntu. Umzekelo, umoya womuntu uyakwazi ukuthetha izilwimi. Zibuzo umbuzo, kutheni esi sizukulwana sethu uninzi lwethu sithetha ilwimi sonke kodwa kotshintsha ezimpilweni zethu? Yenziwa yintoni laa nto? Umoya olapha kuwe wakho uve izilwimi zomnye umntu, okanye uzifumene izilwimi kuThixo wazirekhodisha engqondweni, azadlulele enhliziyweni. Loo nto izawukwenza uba uthethe ngeelwimi kodwa zingakwakhi. No edification. Uninzi lwabantu abaninzi uyawubaqwalasela bagude ekuthetheni izilwimi kodwa izimilo zisabolile. Umoya womuntu, zizilwimi zomoya womuntu, ayisezizwe ezikamoya kaThixo, ngoba ezikamoya kaThixo, which is the tongues of the Spirit of God, they carry transformation power. Zinento ezitshintshayo apha kuwe futhi sewuzithetha, kunehabits eziphumayo.
imikhuba ozelwe nayo uthi noba uthe shaka. Amen. Kube khona into eyenzekayo ethi apha umoya ungqinelana nomoya wami. Amen. So ndifuna kuyo yonke le conference kaMoya Ngcwele sisibizelwe yona siyazi sohlule uyakwazi nomshumayeli ukushumayela ngomoya womuntu. Umoya womuntu bazalwane yingozi to the point that emabandleni kusebenza yena. Uyawufika xa umshumayelo oshumayela ngomoya womuntu abazalwane bechazeka imessage babe ngenyawo bavibrate xa bephuma basenjeya ngoba akukho moya kaThixo. Nengoma ziyakwazi ukuphinyiselwa umoya womuntu. Umoya womuntu uhamba kakhulu bazalwane ne-excitement yarhazelela. Ne-message yomshumayelo oshumayela ngomoya wakhe iyachaza uvakamandi kodwa i-message esuka kumoya kaThixo iyakuchallenge. Inezihlabo. Iyakuchallenge uba xa kukhutshwa i-message esuka from the Holy Spirit uyalibala nomuntu osecaleni kwakho fumanise kuzayidivert uba ithetha nobani ke le kodwa iyakusetsha wena ndichaniwe ngoku. Iyanyabisa ikwenza uzifune. Sisahamba sonke. Haleluya. Umoya womuntu. Amabandla amaninzi nenkokhelo ezininzi shem nje iyi-fame okanye iyi-popularity le yothwala abathwelanga abanye. Hayi abathwelanga shem boyika uthwala. Boyika uthwala abathwelanga. Qha kusebenza umoya womuntu. Umoya womuntu ude athi ibandla lami. Umoya womuntu. Ibandla lami. Ukwaba ibandla lami. Ngoba umoya womuntu une-self-centeredness. Uyenza icawa ibe kukwakho. Amen. Uyingozi uyasebenza ke emabandleni ngosithethayo. That's why our young people are claiming to be filled, yet they are not. They are just possessed. Not by spirit of demons, not by spirit of Satan, but the spirit of man. Bamba, uthi lo 1814 kwemizekeliso, umoya womuntu uyakwazi usinyamezela isifo adaphile umuntu. Ucacile uba umoya womuntu uyakwazi ukwenza izinto ezi-right. Uyakwazi ukwenza izinto ezi-right. Uyakwazi ufake izinto ezi-godly but azizise kwi-rightness ngoba not yonke into e-right i-godly. Zikhona izinto ezi-right zezathetha ngazo uPawulos athi zindilungele zivumelekile zonke kodwa azindilungele zi-right but mna andikho semva kwe-rightness semva kwe-godliness. Amen. Umoya womuntu can help you to pray kodwa uzaba nendawo ongagqithi kuyo umoya womuntu. Ilonto ke ngoku uzafuneka uzaliswe kumoya kaThixo ongazi izilimits. Umoya womuntu unendawo aphela kuyo, une-limitations and bounds ngoba umoya womuntu. Bakutheni uYesu athi engumnyana kaThixo uDathu Mark yena xa ethetha ngaye unyana womuntu. Marko qoba ethetha ngoYesu uthi unyana womuntu. Unyana womuntu. Kwanyanzeleka kuba athe ngunyana kaThixo azaliswe ngomoya kaThixo ukuze angasebenzi ngomoya womuntu. Niyakwamkela amandla
wakubona umoya ingcwele uhlile phezulu nibe ngamangqina ithetha ukuthini lento wawuzaliswa ngumoya kaThixo kuba khona i-corresponding action awukwazi ukuzaliswa ngumoya kaThixo kuphelele kuthetheni izilwimi akuzalisa umoya kaThixo into ezawuchazela kakuhle i-action ezawulandela uba ubungumuntu one-dictionary yezithuko ubona ungasafuni kwawuthuka ngoba umoya kaThixo une-transformation uba ubungumuntu ocompromiseayo uyabona ke ezilalini ininzi into ekuthiwa kucompromise ayibonga Nkosi kodwa xa uzalisiwe ngumoya kaThixo ukucompromise awunako umzekelo ezilalini uye uthwe batsho mama bethu bathi hayi xa ulapha kulelani noko yiya emicimbini yabantu noba uzosela yiya ngoba nawe uzohanjelwa ucompromise oko ngoba iBhayibhile ithi masohluke plain out so unakudlelwana luni ubumnyama nokukhanya ewe uzawutsho uthi hayi andizokuhanjelwa ngabantu ndicela ukubuza uthini uchapter 14 verse 18 kaGenesis uthi yintoni emnqabeleyo uThixo ungathi uthengise ngenyaniso ngenxa yokufuna uhanjelwa ngabantu belala moya kaThixo kwenza ube nesibindi ngoba uThixo 23 verse 23 imizekeliso izwi lithi thenga inyaniso ungathengisi ngayo atsho mama bethu bathi hayi funeka noko uyodidiyela awuzobusela wena uzawudidiyela udidiyela kwi-altar kabani yaqondisa le message you understand kodwa ke mama nthethe semthethe ubudikidiki bubo obenza uYesu ahlanze kula chapter 3 verse 14 and 15 ayikokushushu ayikokubanda ubudikidiki atsho mama usindisiweyo athi hayi umntana zamolusa ngotywala anzosela unikela ngomntwana wakhe kumoya wotywala ozawudlala umntwana sengekho yena udle nabantwana babantwana bakhe endaweni yoba ngaba athi apha kwam kulawo izwi likaThixo amen yintoni ephusha lo boldness moya kaThixo apha utata walapha kasekho kodwa izwi utata walapha amen ayibonge Nkosi amen i-compromise idibe khona nakuthi ke ngokuthina abantu abakhulele lokushini sibe ngabantu beshaka sithenga into ezibiweyo umntwana kaThixo utata uSithuli uthenga i-keyboard ebiwe kwelinye ibandla ukugqiba nililiswe zizistrings zala keyboard Kolo ndiyathe ngithetha le mangcela ke no stolen keyboard can connect a living church to God. No, never. No. Akulili moya kaThixo kuni ulila umoya wenu. Umoya kaThixo wenza ukuba sohluke totally. Umoya kaThixo wenza uba si rejectwe totally. Umoya kaThixo wenza into abangaba ihlabathi lisikhase ke qha. Amen.
Amen. Singafuna ufitha kahle umoya kaThixo usibeke endaweni ephakamileyo ihlabathi sikujongele ezantsi sithi ihlabathi zani kude asizoya kude niyakwamkela amandla hayi amandla okuprofetha hayi amandla okuthetha izilwimi kodwa amandla okungqina. Amen. Two ways of testimony. Ukhona ukungqina ngomlomo, ukhona ukungqina ngehambo. Xa esithi uYesu kubo nizawuqala eJerusalem, uthetha ngendawo ilanguage native iyafana neyabo. Kodwa xa esithi nakwangqina eSamaria Juda, which means into ezawunisebenzela kubantu abangaliqondi ulwimi lwenu indlela eniphila ngayo. Athi to the ends of the world. Kunendawo bazalwane athi there is something about this mom, there is something about this brother. Ngicalekile usindisiwe kulamzi. Mayibonge Nkosi. Amen. Amandla. Hey. Thina le generation mntakamgobhoza ingxaki yayo kukufuna ukusetyenziswa nguThixo singenabudlelwane noThixo. Ndifumaniseke into yoba ngaba futhi ndathatha idecision yoba man akho need makhe ndiyeke uthetha nge-tongues public ngoba kwawugciba kwaba singamamenemene sonke. Thixo ndiphile isipho sezilwimi andisebenzise phaa kwam ugqiba apha ngaphandle ndibe yi-product yazo ngehlobo endiphila ngalo. Ngoba ndiye ndabona ukuba ingathi ngoku yi-show off le nto yezilwimi. Ingathi wonke umntu ngoku ufuna ukwazi bakhula basuya usheba omnye afuna zibe different ezinye azikhaphe ngone alehika ufuna ngaba noko mazibe different zona ezakhe. Ngoba sikwi-generation of popularity. We want to be famous and status and popular, yet lacking the power thereof. Because bazalwane masiyithethe inyani ziyacaca izilwimi ezithethwa ziphinyisela kumoya ziviwa ngumoya nezilwimi zengqondo ezisuka kumoya womntu. Sileqa zonto kwesileqa uba ngabe ukwazi umjonga umntu umprofete. Listen, you will never enter heaven by the gifts of the Spirit. Ayibaluleke loo nto. Awusoze ungene ezulwini ngenxa Nkosi 7 verse 21 to 23 Matthew Nkosi egameni lakho sibekwe imilo lezandla yaphila egameni lakho saprofete sakhupha amadimoni mkani kum ukuba gqotha njani Nkosi kodwa besebenzela wena. It is because bebengengo bakhe bebesenza into zakhe. Ndiyayazi uba ndiyanipholisa ngokuba nifuna ipower. Ipower mayiqale ekutshintshweni kwesimilo. Ipower mayiqale ebuhlobeni noThixo. Kumhlobo wami uJesu Piwo ayena yebo abaninzi bayamshiya yebo
ubuhlobo bakhelwe kwi-exchange of gifts uzawuphela. Yaphinda ubuhlobo bakhelwa ngokuba ngaba undithengela ntoni, undinika ntoni, uzawuphela. Ufana nomtshato wakhelwa with-flowers ne-chocolates, uzawuphela. Kodwa ubuhlobo obumayo, ubuhlobo obuqiniswa uthando, sothandana khona la nakhona le. uYesu xa evukile uJohn chapter 21 from 13 uthi, Simon, uyandithanda na? Mbuzo wokuqala uthi, Simon, ewe Nkosi, ndiyakuthanda. Uthi, dlisa izimvu zam. Mbuzo wesibili, Simon, uyandithanda na ngaphezu kwaba? Uthi, Nkosi, uyayazi wena ndiyakuthanda. Yanyisa amadakane am. Ivo kwesithathu, Simon, ngayona, uyandithanda na? uYesu wayefuna ubethele le relationship more than ishapati. Ministry does not start by the love for the congregation. It starts by the love for the owner of the congregation. Nakwi-congregation akuqala ngokuthandwa umfundisi, uqala ngokuthandwa uThixo. Umfundisi afumane impuphuma yoba aba bazalwane bayamthanda uThixo. Umfundisi akaqali ngokuthanda abazalwane, uqala ngokuthanda uThixo. Abazalwane bafumana impuphuma yothando likamfundisi ethanda uThixo. Yolo uYesu ambuze kathathu uSimon, umbuza question ethi uyandithanda na? Awuthi uSimon ewe, uthi dlisa. Akuqalwa ngokudlisa, uqala ngokuthanda. Ngoba xa bephoxa into eza kugcina uthanda thaba ndisapoti kodwa ndiyakuthanda Thixo. Bayangibetreya kodwa ndiyakuthanda Thixo. Moyo ingcwele. Umoya ingcwele usenza sithanda uThixo more than envelope esisifumana ebandleni. The Holy Spirit is relational. Uqinisa ubudlelwane umoya ingcwele more than ukusebenzela uThixo. Kwela abantu abasebenzela uThixo abangamkhathalelanga uThixo. Nakwamkela amandla. It's a relationship power. Uba ngaba ukukhonza kwethu kuxhomekeke ukuba uThixo uzawundipha izipho zikamoya, we are not worthy. We are not worthy. Andikwazi uthetha izilwimi kodwa ndingowakhe. Andikwazi uprofeta kodwa ndingowakhe. Andikakwazi ukushumayela kodwa ndingowakhe. I-relationship, umoya ingcwele ugada i-relationship. Ngathandazi kuba kusithiwa masithandazeni, ube nendawo yakho yokuthandaza ngoba umoya ingcwele uqinisa ubudlelwane. Sizathu soba ngaba abantu bathi sebehambe kakuhle baphinde bajike boqala indlela entsha kungenxa into yoba ngaba uzidlelwane babo noThixo bebuntengentenge. Qalapho into kamoya ingcwele sizayikhavarisha into ye-gifts ne-fruit ngomso, kodwa ndifuna si-establishe namhlanje uba ngaba la mandla ngawantoni. Ngawantoni la mandla siwamkelayo ngamandla okuhlala.
hlale kuThixo Hey. phoxekile Hey. Apostle. Hlale kuthi. hlale kuThixo gula ungaphili Uhlale kuthi. ngena ifasting Hlale kuthi. ngo-2017 bazalwane lomfazi lo wami wayendiphipha 8 full months ndigula zange mke kuba ndigula ngenxa yothando wayenalo for mna wahlala ndade ndaphila Hey. Moyo ingcwele. njalo mzalwane ophoxekileyo kuThixo akathi awundiphilisi ndiyakushiya uthi ubangaba ndiyafa zawufela pha kuwe Ngofela kuwe. Hallelujah. bangaba ndiyalamba zawulamba pha kuwe Apha kuwe. moya ingcwele wenza loo nto Yeah. usigcine emthandweni Yeah. sigcine emthandweni every day fanele into bangaba ndikhulelwa luthando ne-fasting esinge imbangi yoba ngaba kube lula ukukhulula i-fasting wawulamba yimeasure yothando ngoba i-fasting esuka eluthandweni uthi ngexesha uvayo into yoba ngaba ayaphela amandla uthi ndiyakuthanda Yathanda. ndifuna ukusondela kuwe Yeah. ngale fasting Nkosi yami. Yeah. Hayi Nkosi. Hallelujah. if the church into bazalwane kuchapter 2 wesitshilelo ekhalazisa uYesu eyayenza uba alile xa etshilele uYohane laa nto ile yoba embandla lase-Efesi lalisukile kuthando lokuqala first love laliselihleli ngesiqhelo bangaba siyaweshipa siyangena sicela ubana vula inkonzo sibiza unikelo sibiza amangqina but first love was there balile iswathi ndinale ndaba kuwe ululahlile uthando lakho lokuqala uyela kulo ngoba hleze ndifike nesithabathi Yeah. isibane Yeah. 2 verse 10 isitshilelo uthi uYesu in 10 days from now bazamfaka emtilongweni uninzi lwenu bazalibulala kodwa onyamezela kude kube sekupheleni unika isithaba sokuba uYesu wayeyazi biza kwenzeka lana akayinqanda kodwa wathemba uthando lwakhe wathi noma beyiswa ekufeni bethe igazi lemvana uthando lwenza uba ngeli xesha uThixo awe ngeemeko zethu futhi echoose ukuthula nantsi into umoya ingcwele uyasifundisa ukuba uThixo akazothetha ngosike thina sithi thetha akazothethiswa sithi emkhwaza udumba izibilini sithi thetha Thixo xa echoose ukuthula uThixo uzawuthula azothethiswa nguwe futhi naxa sizila asizilela uba ngabe uThixo simkrhuna ingalo aphendule uyakwazi ukuphuma enzilweni engatshonga kodwa futhi that's all the explanation. It's the Holy Spirit who teaches us that noba kathethanga we still love you noba uthethanga noba umnikanga lo msebenzi noba ndifeyilile esikolweni kodwa I will still love you. It is the Holy Spirit who builds the perseverance in us. Ngo-2011 sinonyaka omnye sitshatile nona nkosikazi. Our first baby girl uRachel wabhubha umntana
sitshate kakuhle singazange senza zimanga singazange sancwasana wabhubha umntana sitshate kakuhle mamela xa sisiya kuThixo siya ngepride bangaba Thixo singene kakuhle emtshatweni uvuma njani le meko yenzeke. God was silent, teaching us to know ukuba ngaba unguThixo akasi owimpendulo. Uba uThixo kwenzekile aphendule bulela. Yakwazi uthandaza uzila ukudla thule uthi bazalwane masingene nizila uthatha abazalwane nifaste nitsho into uzawuthetha athule. Ukuthula kwakhe akuthethi noba ngabakasebenzi kasuku uThixo wanika ilizwi sele lincamile sele sikhathele nonkosikazi wanika ilizwi kuRomans 8:28. All things work together for good to those who love the Lord. Then comfort elolizwi and comfort. Ungcwele yasifundisa ukuthobela ngokimeko ingathobeleki. Umoya Ingcwele sifundisa ukuthanda uThixo ngeli xesha imeko sithi uunfethi. Bazalwane sikhe sitsho nathi sithi Thixo kodwa uyanibhida into yakho. Ndambuza uThixo ndigula iTB nepneumonia zingihlasele zombini ndisuka kwi14 day fasting. Ngaghabha iziphunga zombini. Athi unfair nathi. Unfair ndanitshaya intsangu abazange benaTB. Ndanitshaya ipilisi apha 28 zange naTB mna. Ndandihamba ngobusuku ndifrika zange naTB. Ngoku ndizila ukudla neTB mantula. Ngoba kanye owimpendulo wenza sure bangaba uzawuphilisa ilungs ekuthuleni kwakhe. Ndafunda to yield on God whether he speaks or not. Ndafunda to yield on God whether he heals or not, whether he blesses me or not. Ngoba umoya Ingcwele umfundisi. Yakufundisa uba umuntu onoqhankqalazo uyakuthoba umoya Ingcwele ube met. Eloquence of our speech does not reach God, but our hearts does. Sisondela kuye ngenhliziyo. Umoya Ingcwele awusizalisa uzalisa inhliziyo. Inhliziyo iphuphume uthando. Fumanise into bangaba hey ndiyaswela man kudala kumane kuthiwa ziyeza izinto zami azide zize. Nyaka nonyaka kuyathenjiswa nyaka nonyaka kuyathenjiswa. Utsho ucaphukile uthi okusalayo kuye ndikho kuye ndiyashuma kuye ndinobukhona bami noba zizi kodwa uzive nakho pha kungaphakathi. Nyakwamkela amandla. Akwamkela amandla. Not amandla kwenza works, demonstration of power, all these things zibonuses sawuzikavarisha ngomso kodwa ndifuna silene siyobuyela kula intimacy sasingene ngayo. Sekutheni ngoku umthandazo seyingumbhazo. Umbhaza ngokuthi ko 5 minutes bawo ndiyaphuma uma nami It is because we are failing to know Baba is the most integral part of our life. Say keep prayer yakho ngokuba uthi osezulwini. Uba uthi osezulwini ndiyacinga uba uyi 30 seconds. Is God worthy of 30 seconds? You have every time for everyone except him and expect godly results. It's wrong. You will never taste the power thereof. The power is built in the secret place whereby you are cooked with the Holy Spirit.
Niyakwamkela amandla. Itshinto yethu. Xa ndizawuvala kulo chapter 10 verse 38. See for something. How God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Spirit and power. Bama. Akumthambisa uYesu uyise. Ithi iBhayibhile, he went about doing good. Akuqalanga nge-tongues and prophecies. Kodwa kuqala ngokwenza okuhle. Ithetha ukuthi umuntu ozaliswe nguMoya oNgcwele simbona ngokwenza okuhle kwabanye abantu. Simbona ngokwenza okuhle kwaba bamcakelayo. Enza okuhle. He went about doing good. Enye yezinto elekishayo emabandleni wethu i-goodness. Asikho good thina. Ngicela bazalwane sibe realistic. Spiritual yet not good. Our name, chocolate generation. Our name, venta in the spirit. Yet we are small na Islam salom tusecaleni kwakho kudala esinxiba sikekele ubhizi umane usigxelesha ngeThanks shikaraba salom roka shota ma shararara. Can't you see that this person needs your help? To be filled with the Holy Spirit opens our eyes to see those who are in need among us. Unabazalwana bayekiswa sisono ukukhonza bayekiswa indlala. And uThixo bekuxelela ngaba kayogrosalela lamzalwana. Xa wena wenze shonto ngaba uzawuresista ilizwi likaThixo ngeThangs. Kera saya. Yaba. Ikaye. Lord, with his gifts. Ubuyazi uba ngeungathandazi ngezilwimi yenza la good acts and see God answering you. Ezinye izinto uyayithetha noJames 2 uthi bazalwane ukhona nemali ngamini engilambathayo sokumthandazela umuntu odinga iplate yokutya sokumthandazela umuntu odinga imali okwela. May God bless you. God bless you. Shika. God bless you. God bless you. God bless you. Yes. God bless you. He went about doing good. A goodness ayikho ebandleni. Sihlebana sodwa, sirejectana sodwa, sisingelana phansi sodwa, sicommit us. No goodness at all. Which spirit do we have? Because the Spirit of God pushes us to be good. Chapter 12, verse 17 to 21. Omar, if possible, make peace with everyone. Live in peace. I'm one of the pastors, Bazalwane, and I'm one of the pastors who Tuba Kakulu, Blend, Joglebu, Facebook. And the Tuba, but not a single time in my heart did I retaliation. And now I need dirty revenge. Go back. For us to receive harvest of the Spirit, we should plant seeds of the Spirit. Amen. Abethuka thanda. Abechapisa nceda. Akukho ntsimi, akukho mhlaba uchume njengomhlaba wabantu abakucakelayo. Chumile lo mhlaba ngoba umhlaba ophuma enhlizweni elimeleyo. Usondele kwabanhliziyo chumkileyo.
xa unceda umuntu okuvisa kabuhlungu loo nto leyo yi-seed of sacrifice leyo ayifani nezinye seeds izaba ne-harvest strong. Take hatred, ridicules, rejection as a field with compost that you should plant seeds on. Amen. Zii-proofs ezo zokuba sizalisiwe ngoba we go about doing good. Doing good. Bazalwane, goodness mayibuyele ebandleni. Nansi amaslumsini goodness. Kunabantu ongasoze ubashumayeze ngeBhayibhile kodwa uba ubathengele ikhombo uzaba wesithi ukhonza nayo ngecapha. Ndithela mikhombo mna ikhombo yimpala, i-fish oil, lidumbu, iflower, iswekile. Ezaa zinto zine zibamba umphefumlo ungene ecaweni. Khona ezinye intshumayelo asidinga ubila. Sidinga nje uthatha imali sihambe ushumayela ngena pha. Doing good. That's what Jesus did. He was going about doing good. Ungayijongi need. Ude athi ngubani umzalwane utshoyo? James. Uthi xa ubona umzalwane wakho elekhisha uze ungenzi into ngaloo nto uyona. That means when God shows you a need, He wants to be glorified through that need. That was true. Wonke umuntu nokholwa nongakholwa uyamthandaza uSiphe namhlanje sonke sethu semihlakeni. Mamela, qala elahedeni phaya engingqini yakho, ithandaza lamthandazo. Awuzonetha sonka ezulwini. Nasi sonka bepokotweni yakho. Kodwa ndeza kwenzeka uzabulela uThixo. Uzakuthi kuliphendule ngalomhlaba. When he was filled with the Holy Spirit, he went about doing good. Senzelani izibele. Senzelani izibele. Ungajongi ilahleko kodwa jonga isivuno sale niphumayo. Emveni koba ngaba ethe doing good uYesu, because after goodness there is healing. He then healed all those who were possessed by the devil because God was with him. Tikwazekhaya ngokungayazi kwazekhaya. Uba ungalunga ibandla libuyele butyweni lwabo. No president angangabikho corrupt. Ngoba sambambe emthandazweni. Izulu chapter 4 lithi chapter 5 kaJames lithi isikhulu silungisa. Siza. Kutheni nje sisithi singamalungisa kodwa izulu lethu liye libheka pha. Kungenxa into bangaba kukhona apho sibhude khona. Khona apho sibhude khona. Bangena begula baphume begula sibhude kwi-goodness. Sifune i-healing kanti i-healing ilandelwa yi-goodness. Khaphe uyifunde le ndawo 10:38 uyivuma ningabe ngathi nditheni into zama. Verse 38 it how God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Ghost and with power, who went about doing good, doing good, and healing. Say healing, goodness. Aqali healing. Awuqali bangaba ufike angene bemikhozo bekhutshwa nge-wheelchairs uthi bafana bazawuphila kodwa kwanina nizawukhompyutha ngale miracle. Keyboard player. Ndim lo wenza la miracle ndibethe history. Umfundisi ndim lo wenza la miracle ndivele ndamjonga. I-Asha ugangwe ndim. Khompyutha ngale miracle. It starts from being good. Being good.
Xa si-good towards each other, akhona omnye ozawuklema la miracle, sizawujonga phezulu silile, sivuyisana nabantu phakama kwi-wheelchair, ngoba iintliziyo zethu zigude on God and upon each other. Nazo ii-signs bazalwane zokuzaliswa umoya ingcwele. Xa esithi niyakwamkela amandla kwakubona umoya ingcwele wehlile phezu kwenu, ayithethi uba ngaba sizawubaleka senze imvuselelo, senze open airs. Iqala eJerusalem. Qala eJerusalem. Abantu ongababulisiyo uthi molo funa ukuthi ndiyakuthanda. Utsho ngelo kasho unyuse inyeka akafuna ukubona. Unyekeze 200. Thengela igift. Ngelikasho uyazi ngoba ngabakafuna ndibona lo ufuna ukubona. Wenzani? Tshali goodness. Ngelo kasho uThixo wenza wena ukusaba ihilini. Awungabanga. Ukusephilisela abantu ngoba kuqalwa abazalwane, kuqalwa eJerusalem. Small things. Anything that starts big will fall big time. But everything starts small. Everything starts small. When you are filled with the Spirit of God, your attitude towards each other changes. Awubajonga abantu ngokwe-status sakho, ubajonga abantu ngamehlo kaThixo. Yes, uyi-CEO kwikhampani yakho, uyi-CEO wakhe cha. Umntwana kaThixo. Yes, ukhupha isishumi esingaphezu kwabantu bonke, kodwa umfundisi akakupayroll yakho. Ucinga phambi ubhatala umfundisi. Akakupayroll yakho umfundisi. Udutsho xa uthetha uthi sake nimbona utyanga umnyenyana. Look at God. Must ngomnyaka 2019 yayiphela la cawa yamtwa yi-SWC yayiphela. Abazalwane who were the source of our grocery life, good life, bavele bahluka baphuma bandle kwanqamka igrocery, kwanqamka izinto. Abazali bayakwazi abazali bakude akude anuncuma udwenga bazalwane no bena zinto zalibani safunda ngaloo nyaka ukuba ngaba whether they have money or not, all we're going to do is to give them truth. No compromise. Xa uzaliswe umoya ingcwele awujongi magama abo uba ngabo nesishumi esinga so uzaba reprimand according to their envelopes. Uba lona noko envelope yakhe ithe xhaxhe noburongo awuzomlungisa. No. You stick to the truth. God's way. Sezo ndawo endizisileyo namhlanje. Hallelujah. Umoya ingcwele akungena akuzalisa. Ihlobo lokwenza akho izinto awenzi njengabanye abantu. I-relationship iba strong more than ukumsebenzela. Uba yi-first priority more than the church. You spend most time in intimacy than speaking on his behalf. Talk to him more and talk about him less.